sunca Lazar diže vojsko, da je sredi za bitku kosovsku. Prvo razi oklopnike carske, a za njima strijelce sebarske, i pred slavne oklopnike stade desno krilo Juga Bogdanu dade, da ga vodi i čvrsto ga drži, konjanici od brzoga brži, razviše se iza starog juga, pružiše se bojna koplja duga, oko oca Jugović i jezde, lete mlade za starom zvijezde, Jugoviće prate koplja tanka, kopljanika Jurišića i Janka, da mu krilo lijevo predvodi, Vlađenić Vlatku na Vojvodi, dade Vlatku bosansku konjicu, za njim posle relju kriloticu, dodade ime Živka od Homolja, za njim kreće strijela najbolja, tada Zeto Brankoviću vuku, da mu drži u rezervi ruku, oklopnika 12.000, da u sječu pušti iznenada, kada najgušće bude i najteže, čekat ću te vuče, reče Knežević.